Lero panyasa voice box pamene timakhala tikuphunzitsana kapenanso kuwunikirana pa nkhani zokhudzana ndi ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo pa chingerezi timangonena kuti politics, good governance and the rule of law. Tafuna tibweretse nkhani imene ndithu yagwedeza dziko la Malawi, nkhani yokhudzana ndi bambo Sylvester Namiwa. Bambo Sylvester Namiwa ndi munthu mmodzi amene amakhala ndithu akulankhula pa nkhani zosiyanasiyana zokhudzana ndi mafulo a anthu, nkhani za ndale komanso kayendetsedwe kabwino ka dziko lino la Malawi. Ndipo iwowa amakhalanso ndithu pa mpando pa bungwe lija la Center for Democracy and Economic Development Initiative CDED. Iwowa anamangidwa pa 30 July 2026 ndipo mmene amamangidwa pa 30 July Amalawi ambiri akhati kufunsa mafunso kuti ndi chifukwa chani bambo Sylvester Namiwa ali mchitokosi cha polisi. Ndipo lero pa 3 August 2026 zadziwika kuti Sylvester Namiwa anamangidwa chifukwa chokuti akuganizidwa kuti iwowa adapalamula milandu iwiri. Mlandu woyamba ndi mlandu umene umachitwa kuti publication of false news likely to cause alarm, kapena kunena kuti iwo akuganiza kuti analankhula zinthu zopanda umboni zimene zili ndi kuthekera kobweretsa mpungwepungwe mu dziko lino la Malawi. Mlandu wachiwiri ndi mlandu wa serious kwambiri, ndi mlandu uja ambiri amatchedwa kuti ofuna kugwetsa boma kapena kufuna kuwukira boma, pa chingerezi timangonena kuti treason. Ndi milandu imeneyi ndi imene tu abwala milandu kuno kwathu Malawi awatchaja nayo Sylvester Namiwa, ndipo pakali pano nkhani imeneyi ikuyenda kuti ili ku court. Ndi mwachizolowezi timanena panyasa voice box na kuti ife pano sife khoti ndipo sitimalandula ngati munthu ndi olakwa kapena osalakwa. Zimenezo mabwalo a dziko lino la Malawi ndi amene amati nkhani akayiona bwinobwino akamva maumboni amagamula kunena kuti Sylvester Namiwa ndi olakwa kapena si olakwa. Ndi amene kumafunsa kuti mulandu umene wa serious ofuna kugwetsa boma kapena kuti kuwukira boma umayenda bwanji, kuti munthu akamati akuluwa kapena kuti amayiwa amafuna kugwetsa boma ndeta wanjata, kodi boma limatanthauza chiyani? Mulandu umenewu kuti tumvetsetse umapezeka ndithu pa section 38 ya malamulo a chama chita kuti the Malawi Penal Code. The Malawi Penal Code ndi malamulo ndithu amene amawunikira pa milandu yosiyanasiyana, kandi kuba, kupha munthu, kugwiririra, corruption. Zonsezo zinalembedwa ndithu malamulo amene amatchedwa kuti the Malawi Penal Code, ndi cholinga chokuti ife Amalawi zize kuti tikapalamula milandu timayipalamula bwanji, komanso tikapezeka olakwa kodi chigamulo chake chimayenda bwanji. Malamulo amene ndithu ndi the Malawi Penal Code. Ndi pa section 38 imakamba ndithu nkhani zokhudzana ndi mlandu umene wa treason kapena kuti kuwukira boma. Ndipo analongosola ndithu pamene pa section 38 subsection 1 kuti munthu apezeke kuti wamangidwa kuti akukayankha mulandu owukira boma kapena kuti ofuna kuwukira boma chimachitika ndi chani, kuti munthuyo amene akuti apange chani, ndi cholinga chokuti apolisi adzampeze ndi kumutenga. Ndi apa tidziwerenga mu Chingerezi ndiponso tidziyesetsa kutanthauzira mu Chichewa. Ndi subsection 1 ikunena kuti any person who prepares, endeavors or conspires to overthrow the lawfully constituted government by force or other unlawful means shall be guilty of treason and shall on conviction be sentenced to death. Choyamba akuena kuti aliyense amene ndithu adzapezeke kuti akukonzekera kapena kupanga chiganizo kapena kumakambirana ndi anthu zofuna kusintha boma kapena kuti kugwetsa boma la dziko lino la Malawi pogwiritsa ntchito mphamvu kapena njira zina zosavomerezeka ndi malamulo, adzapezeka kuti ameneyo ndithu wapezeka olakwa kapena kuti akuganiza kuti ndi olakwa pa mlandu ofuna kuwukira boma, ndipo atapezeka kuti khoti lampeza kuti iye ndithu ndi olakwa mamboni onse ndokwanira, munthu ameneyo ndithu ayenera kuti adzapezeke kuti watani waphedwa. Number 2 akuona kuti aliyense amene ndithu adzakhala kuti akukonzekera, prepares, endeavors or conspires to procure by force any alteration of the law or policies of the lawfully constituted government. Akuti aliyense amene adzakhala kuti akukonzekera kapena kuyika mphamvu zake chidwi chake komanso akukambirana ndi anthu zofuna kusintha malamulo a dziko lino la Malawi kapena kusintha ndondomeko zoyendetsera boma la dziko la Malawi mosatsata malamulo a dziko lino la Malawi, munthu ameneyo adzapezekanso kunena kuti ndi olakwa pa mlandu umenewu wa treason, ndipo adzagamulidwa kuti akaphedwe. Chifukwa chikuno kwathu Malawi tikafuna kusintha malamulo kapena kusintha ndondomeko zoyendetsera boma la Malawi
tili ndithu ndi malamulo ache ochitira zinthu. Timapita ku palamenti, aphungu amakambirana, timavota, ndipo zinthu zimasintha motsatira malamulo. Koma ngati inyo mufuna kuti zinthu zisinthe chifukwa chokuti muli ndi mphamvu mukuchita matemo osavomerezeka, kapena mufuna kuti wina wake asowe ndi cholinga kuti musinthe malamulo, zimenezo zapangitsa kuti boma likumangeni pa mlandu ofuna kuwukira boma, ndipo mutapezeka olakwa akuti inyo ndithu mene kuti mukanyongedwe. Chachitatu akuti anybody who prepares, endeavors or conspires to carry out by force any enterprise which would, if effected, usurp the executive power of the state. Akuti niyo ngati mukonzekera kuyika nchidwi chanu kapena kukambirana zofuna ndithu kuyambitsa kabungwe kaya business kanu kamene bungwe lolekhala kuti lakhazikika lamba kugwira ntchito lidzafuna kutenga mphamvu za boma, mudzapezeka kuti inuyonso penepo ndekuti mwapezeka ndithu munthu olakwa. Kapena kuti example ngati inyo mmakhala kudedza kapena mmakhala ku Mangochi, ndi kumene kuchako mwayambitsa kagulu kanu munena kuti this is the government of Mangochi, pamene munthu asapange business Mangochi muno ife osadziwa. Effectively mukunena kuti sitikupanganso za boma la Malawi, ife tizipanga malamulo athu kuno kwathu ku Mangochi, kaya kuno kwathu Kasungu, kaya kuno kwathu Kunzimba. Akuti inuyonso penepopo ngati boma silikuvomereza zimenezozo mmalamulo a dziko lino la Malawi, mudzapezeka kuti inuyo mukufuna kutenga mphamvu za boma, ndipo penepo mudzapezeka ndi mulandu oyankha ofuna kugwetsa boma, ndipo mukadzapezeka kuti inuyo ndinu olakwa mambo nonse alipo, mudzanena kuti mugamulidwe kukaphedwa. Cha number 4 akuti anybody who incites or assists any person or conspires to invade the republic with force or unlawfully subject any part of the republic to an armed attack by land, sea or air, or assists in the preparation of any such invasion or attack shall be guilty of treason and shall on conviction be sentenced to death. Aliyense amene adzapezeka kuti akukonzekera kapena kukambirana zofuna kulowa mu dziko lino la Malawi ndi nkhondo mosatsata malamulo, komanso ofuna kuti pa dziko lino kaya nkudedza kaya nkulilongwe kuchitike chiwembu, kaya mpanyanja kaya mpanthaka kaya ndi mlengalenga, komanso aliyense amene adzapezeka kuti sanachite nawo chinthucho koma adathandizira kuti dziko la Malawi lichitidwe attack ndi anthu obwera, munthu ameneyo ndithu adzapezeka kuti nayenso akugamulidwa kapena kuti akutchachidwa mlandu ofuna kuwukira boma kapena owukira boma, ndipo akadzapezeka olakwa adzagamulidwa kuti ameneyo ndithu akaphedwe. Number 5 akuti ngati dziko la Malawi lili pa nkhondo, ndiye wina wache watenga information kaya watenga chithandizo china chilichonse ndi kukampatsa mdani wa dziko lino la Malawi pamene dziko la Malawi likumenya nkhondo, ameneyo adzapezekanso kuti naye ndi olakwa pa mlandu umenewu wa treason kapena kuti ofuna kuwukira boma, ndipo adzapezeka kuti akugamulidwa kuti akaphedwe. Pa Chingerezi akunena kuti in time of war and with intent to give assistance to the enemy does any act which is likely to assist the enemy. Chomaliza akuti iweyo ngati ukukopa anthu nkumachita train ndi cholinga chokuti iweyo ufuna kukagwetsa boma kapena kupanga zinthu zimene malamulo a dziko lino la Malawi amaziona ngati kuti kufuna kugwetsa boma, akuti inuyonso mudzapezeka kuti muli ndi mulandu okayankha kubwala milandu ofuna kugwetsa boma, chimene chilango chake ndi kuphedwa ngati mudzapezeke olakwa. Section 38 subsection 1 subsection F ikunena kuti anybody who recruits or trains persons for the implementation of any of the aforementioned purposes or participates in any such recruitment or training shall be guilty of treason and shall on conviction be sentenced to death. Ndi mlandu ndumenewo wa treason umene bambo Sylvester Namiwa achajidwa nawo ku bwalo la milandu the High Court of the Republic of Malawi. Ndi nkhani ngati simukudziwa ambiri ikuchokera pamene ndithu bambo Sylvester Namiwa amachita interview ina ndi wireless ina yolusa mawu kuno kwathu Malawi, ndimenepo amalankhulapo zokhuzana ndi ubale wa olemekezeka mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika, komanso olemekezeka wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino olemekezeka Mai Dr. Jane Ansah. Iwowa amalankhula kunena kuti ngati anzathu ochikonda chipani cha Democratic Progressive Party
DPP saziyendetsa bwino zinthu kapena kuti sachita zinthu mosamala pasanathe miyezi iwiri olemekezeka mayi Jane Ansa akhala ndithu kuti akutenga mpando wa mtsogoleri wa dziko lino. Anamiwa sanalongosole kuti chichitike ndi chani kuti apeze kuti mayi Jane Ansa akhala president wa dziko lino. Amalawi nthawi zambiri timadziwa ndithu kuti president wa dziko lino Malawi amasintha, either tikakhala kuti ife Malawi takavota pa chisankho after every 5 years, komanso mwina kuti president iyo yekha watula pansi udindo kapena kuti president iyo wamwalira. Nthawi zambiri vice president akakhala kuti wakhala president wa dziko lino la Malawi zimakhala kunena kuti president ndamene watisiya, monga zidakhalira mu chaka cha 2012 pamene malemu Professor Dr. Bingwa Mthalika adamwalira. Tidaona ndithu olemekezeka mayi Joyce Banda akuchoka pa mpando wa vice president kupita pa mpando wa president. Ndiye anthu ambiri akhala kufunsa kuti chimene Anamiwa akudziwa chimene ife Malawi sitikudziwa ndi chani. Kuti Anamiwa polankhula pa wireless ya National TV kuliuza dziko la Malawi kunena kuti anzathu a chipani cha Democratic Progressive Party akapanda kusamala Dr. Jane Ansa akhala president, kuti Anamiwa amatanthauza chani. Pamenepo ndi pamene tu pagona nkhani kuti Anamiwa amafuna kupha president ndi cholinga chokuti Jane Ansa akhale president wa dziko lino, kapena kuti Anamiwa akukonza mapulani a mtundu wanji oti mpaka anazipezeka kuti president Peter Mutharika wachoka pa mpando ndipo mayi Jane Ansa ali pa mpando. Mankhuso ndi amenewo amene Amalawi akufunsa, komanso amene tu mwina boma bwalo la milandu kuno kwathu Malawi la High Court lidzikafuna kudziwa kuti what was Mr. Sylvester Anamiwa insinuating, kunena kuti akamanena kuti ngati sasamala anzathu a chipani cha DPP pasanathe 2 months mayi Jane Ansa akukhala president. Ndi malamulo ndi amene wa Malawi, komanso tika ndithu clip imene Sylvester Anamiwa amalankhula kunena kuti Jane Ansa akhala president. Ndipo panoka timafuna kuti mutiuze maganizo anu in the comment section below kuti mulandu umene akuwachacha Sylvester Anamiwa ndi zimene analankhula pa TV zikugwirizana. Ngati zikugwirizana mutiuza zifukwa zake in the comment section below, ngati sizikugwirizana mutiuzanso zifukwa zake in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box.